Diolch yn fawr iawn, Llywydd, a dwi'n gwybod mod i'n siarad ar ran aelodau o bob plaid yma drwy ddeud ysbryd mor braf sy'n yma yn yr Senedd heddiw yma, ac bydda hi'n dda cael teimlo yr ysbryd yma o'ch cwmni chi fel aelodau y Senedd Ieuenctid lawer tro eto yn y dyfodol. Mae yna lawer mewn gwleidyddiaeth sy'n destun digalondid, y priniad rhwng yrfa fel newyddiadurwr neu fel gwleidydd yn hun. Mae difaterwch yn rhywbeth sydd wedi bod yn peri pryder i fi. Yn fwy diweddar mae anoddeddgarwch mewn gwleidyddiaeth yn rhywbeth dyla dwi'n meddwl yn poeni ni i gyd. Felly mae cael rhywbeth i wirioneddol i ddathlu mewn gwleidyddiaeth yn braf iawn, ac mae gweld ffurfio a dilyn datblygiad cynnar yn Senedd Ieuenctid Genedlaethol ni yn rhywbeth sy'n destun balchder mawr i ni gyd. Senedd Ieuenctid sy'n yn rhoi cyfle nid yn unig i bobl ifanc leisio barn, ond hefyd sy'n fodd o godi ymwybyddiaeth ymysg pobl ifanc ledled Cymru o'r system wleidyddol, y system seneddol da ni'n rhan ohoni a sy'n cael effaith ar eich bywydau chi gyd. Ac wrth gwrs, Senedd Ieuenctid sy'n blatfform i ddylanwadu go iawn ar benderfyniadau. Mae'ch Senedd chi yn llwyfan i helpu pobl ifanc drwyddach chi i ddod yn rhan o wneud y penderfyniadau hynny sy'n mynd i siapio eich dyfodol chi i gyd. A dwi'n edrych ymlaen i weld hynny'n dod yn fwy a mwy amlwg wrth i'r oedran pleidleisio gael ei ymestyn i rhai sy'n rhwng 15 a 19 oed. Felly mae'n wych gweld eich bod chi wedi mynd ati'n syth, wedi penderfynu rhoi ffocws clir ar 3 testun sy'n bwysig i chi, yn wahanol i genedlaethau y gorffennol. Dwi'n meddwl mae'ch genedlaeth chi wedi deall pwysigrwydd a gwerth siarad am iechyd meddwl. Mae dealltwriaeth o gyflyrau iechyd meddwl yn well nag erioed, ac mi all pwysau, dwi'n meddwl, y Senedd Ieuenctid sicrhau bod ymchwil a chefnogaeth a gwasanaethau iechyd meddwl a llesiant yn dod yn rhan gwbl greiddiol o brofiad addysg, iechyd, gyrfaol a chymdeithasol pobl ifanc ar hyd a lled Cymru. Mae sgiliau bywyd wedyn ar y cwricwlwm yn ardal bwysig iawn i roi sylw iddi hi. Mae troi o berson ifanc i oedolyn yn rhywbeth gwych. Da chi'n amlwg yn mwynhau y cyfnod yma yn eich bywydau. Dwi'n cofio'r cyfnod efo cyffro a hapusrwydd mawr, ond wrth gwrs mae yna heriau yn dod yn y cyfnod yna mewn bywyd o fod yn gyfrifol yn ariannol, gofalu am eich iechyd eich hunan neu gofalu am iechyd pobl eraill drwy CPR ac yn y blaen. Felly be am sicrhau bod y gefnogaeth da chi eisiau gael yno i chi drwy'r system addysg. Ac mae'r ymwybyddiaeth gynyddol wedyn sy'n tyfu ar yn ffordd wastraffus ni o fyw, yn galonogol iawn hefyd, a chi bobl ifanc sy'n arwain mewn gymaint o ffyrdd yn cynnwys ar y defnydd o blastig. Felly efo'ch help chi, mi all Cymru gael gwared ar rai o'n patrymau diog a di-feddwl o fyw. Felly bwrwch ati hi. Cofiwch y bydd cefnogaeth a phlatfform y cynulliad yma o hyd i chi, ond mae hefyd yn bwysig i ni beidio ymyrryd yn eich gwaith chi a gadael i chi liwio y ffordd. Go for it. The reins are very much in your hands. You are firmly in control. It's been a pleasure to share the Senedd Chamber with you today. Thanks for raising all our spirits today, and we all look forward to seeing your accomplishments through the Youth Parliament of Wales and way, way beyond.